nelitum kachepaklang aphan le klem kali, ahok lo lake. Nelitum akonglong ahok lo, Dipen Rongpi atum akonglong kadokave ta ahok lo. Ko ada upai ave, tovar ave ke, sonsi itum aphan nangvelo. Non Jirka Ingti arong asor non nangdunlo kedi. Alanglitum aning arong piklo. Lapen neli ta ning jangremlo labang ke. Athema hadak ASDC ahut LP school ta bidamlo. Lapen de polling station ta bidamlo. Adim kopu meyong te? Sokhi Langso pulo. Amat Congress atum vanglo, Pradip Singnar ahut hala LP school ta lapen polling station ta dak nangterek phrot dak Longnit along, Longnit kali, Siloni badi, Siloni vangpidet dei. Arong pen kahelo ko-an lo, kilometer 50. Aro ko kilometer 50 vangsi dak vote nangpidun nangji. Habit tovar ta ave. Laso adim kopuson lo. Edet jongsi, ekhei jongsi chepedun nangji pulote, ne polling station ta hala tribal atum arong si adung adung si pon nangpo. Itum kebi nangji ke, non BJP atum Congress atum ke akahelo si kevang. Tribal atum vote kapipi longledetji aphan si klem thurong. Therak meme alam, ahok alam abang ke. Lapen Kuki atum aphan phlungji pulo. Kuki atum aphan ke phlung putang. Amat LP school ta nerkep ta sose, lapen polling station ta nerkep ta sose, ladak Singhason Anglong pen nangterek lap a-Karbi atum nangkat lap. Ahok ma kali ma kalang. Di, amat non ke hala Karbi atum ahidi ke non ke bhari a-forest lo ke cheplangthu. Thengpi arong ke thesoso kali non ke. Hidi ako khuli ingpu damthuji pulote hala thengpi ta hedi pilap pen halaso thengpi pen ta hem hom photrok ta thu kim ime lapu-an lo non ke. Lasonsi kebi itum. Non hala Vophong Tokbi arong bodi. A-polling station ke dak Longnit si do bodi. Kipu Vophong Tokbi pubom. Amonit atum arong ke adha Vophong Tokbi kahelo so kali. Dak pen kilometer 30 kahelo. Aron ateng ke polling station kebiji pulote inutvet tame. Itum aphan nangkethan bang 500 nangji pu bodi kali, inutvet tame. Polling station ke inutvet aphan ta klem nangpo. Muthe polling station amonit atum arong kilometer 2 angbong. Komat ma arong ke de, konat arong ma, la kilometer 2 angbong si polling station do nangji, lahelo alam. Lake order lo. Chief Election Commissioner pen order lo lake. Seta itum aphan nangpilu, itum aphan nangpilu, bang 500 nangji pusi ni nangthan maret bodi. Lake ahok kalilo, lake itum aphan, ilitum a-political power, ilitum aphan a-political ajakong nangkithi, nangkapaveji aphansi lake keklemlo. Non Siloni along, lapen Longnit along, lapen hala Langtibuk pu mejong ta do. Alanglitum Langtibuk pu bok, kipu ke dak Langtibuk pu kedo ke dak Siloni adung. Di, lason kevi nangnelo. Itum ejakong cheharjak nangpo. Kerengji, edet kerengji, ekhei kerangji pulo tangte. Lasi non APHLC atum ke, nelitum ke chethan aling sita po, la Inglong arat, lapen Ohomia Khilonjia atum, lapen la Adivasi atum alongle, alongri, lapen akhei kereng berji ketheji aphansi APHLC keklempo. Lapen ke nanglitum chinilo, itum ningkan 7, ningkan 8, itum torch NC kapathe-ang akam, kapathe-ang mane la kitap lo, kitap aron along ketok alam itum than varetlo, lahelo kapathe-ang torch ke-en-i. Halabangso torch ilitum mathalo, hala BJP atum labangso torch pen joksi latum election amonit atum amuluk ong varetlo. Lasi kapiluji aphan, ha rong bethe kapiluji aphan, torch aphan a-candidate akaprek nangtoidun thuronglo. Hala Sangma pu amonit ke dak ta kaita dode, hor kejun kaike amat amonit ta. Hala aphansi nangtoidunlo. Amat hala aphansi pibor-idetlo. Atum idik meeting kedo along, la noksa keron, kobatsi la kopi anoksa ma kelongpo pu a-meeting along DC aphan ta hangpondet, harlo. Abatai batai hangpondet. Amat alangli ta upai ave, abidi ave, hala High Command Chief Minister alam kroi nangkok amat alangli ta torch ke nangtum aphan nangpipelo pukoklo. Lapen hala Sangma abang ke kecheng ako ke nangnelo torch ke pulo. Ne football si enpo pulo alangli abang ke. Amat hala Bongo Sena atum ingtan pen nanghangpondet mangli. Hangpondet amat apat batai kethom kehangpon. Amat ha aphi ke alangli ta kopine cho-endun chom amat sohi chipidundetlo ne pilo ne aphrang ahut he. Lapu arokom amat alangli ta non ke ne ta kroikrelo pu ne ta torch si nangji. Amat netum pulo baru torch ke netum ke laso torch ke ke-en ningkan throksi nerkep lo. Non ke battery ta ik-en lo. Lapen ke a-torch ta amamor chuet lo nungji. Torch ke mamor chuet titi ke di. A-battery iklo te hala acid nangklo vare titi ke di. Non ke nangtum ot sita nangri ta kangthak thupo non ke amek ke dopo. En non pulo, en non nangtum da. Lasi Chief Election Commissioner pen ilitum aphan KC si nangpilo. KC. Ne ongcho. Ne KC ke. Netum APHLC atum ke, netum ke keche atum amen ingthanji pu bodi, voter list pen, lapen apatta ta ingthanji pu bodi itum kipu, sakori pen ingthanji pu bodi kipu, ante KC pen kangtip lok masi lonang ke. Ingtip lapu, torch pen ingtip lo dak ke ante. Lasi torch abang pa-enang halatum. Dei, anak ke ro, torch ta. Non ke, hala podum phul ta ingtip chet chet det ko netum ke. Hala ari pak phul, ari pak kejarling di kita ingtip pong pu non ke. Jat ingtip lapu non netum abang ke. Government atum si nangpi. Langtha, India government atum si nangpi. Arnam, Hemphu Arnam si nangrapdun. Nang bang Hemphu Arnam purot torch abang kam lu. Kangtip akam ke nangtum. Pulo yo. Ingtip akam nangtum non ante. Lahelo itum keklem nangpo. Chethan, chethan non phere nangnelo. Hala EVM along ilitum amen, neli men ke number 4 si kedo. Last lo, ala, aphisi lo, arumsi lo, alingsi lo kedo. Number 1 ke lake Amarsing Tisso si do. Lapen number 5 ke neli lo, last lo. Lahelo hala last abang lo nangtum ke ber nangpo. Kadokave ta. Lapen kangtip lo. Kangtip helo akam. Ingtipji ma ingtipte? Ingtippo! Ingtipji ma ingtipte? Ingtippo! Ingtipji ma ingtipte? Ingtippo! Oh. Ajahak atum nang-arjulo, la KC ta aphi ke bandetji ke, bandet sita lake arso thudet me ke, ingchin. Ingchin tina ke lake. Torch ke ingchin lo kali de lake. Ingchin hino lake. Ari pak ta thang be pujar ke, iso ke thang da le ave ho. Lapen podum phul pu ot ling chot ke lake, bang kopit le ne bang aning pedok nangpo, hedi pidam ta la bang ke di. Ako panjang ni somar atum akam. Lapen halatum bang kethom non ke, bang hini kali. Ada bang kethom. Hala bang ke itum langledet masi la ASDC atum. Arloso bang hini pinso inut. Kopuson niyom lo ne lata. Oh. Keso bang hini en nangji pudong puthurong ne pin. La bang itum ning dok, lake itum ning dok nunde lo kison ke. Di, la ning dok di. Osomar pichan mo nangjipo bang ning dok. Oh. Keso bang hini thom nangjipo bang itum ning dok di la. La try la bang ke. La apotsi non ke APHLC aphan pehai non, itum pehai vekpo. Oh, lapen ke ilitum Hemprek ke pelong vek hangjang pu lake. Pelong vek pu. Ako Hemprek kevanji pulo tangte regional party atum te cheplang plek lake. Lake aphrang ke talo. Aphrang APHLC atum ta, halatum ta aphrang ke Congress, lapen Communist Party, Swatantra Party pu do, halatum amethang a-party pen che-o-et si APHLC pu keklem. Lasi Autonomous Hill State, 1969 aningkan kevan. itum aphan nangvanpilo halabangso ahut. Seta ilitum a-election kehai atum kilu kethekthe pen ajok halabangso hill state itum abangke dengdundedet si varchorlo. Non ke kachechini thulo, katherak halatum ningje haihe, council along a-file anta chepangbudet varphit konatlo ne theklongle, katheraklo latum. Lapen non ke sakori kedo-an, jat asakori tame, department tin penta nelitum tribal atum aphansi pivekpo latum ke ho, matha nangnelo lake. Matha nangnelo. Lapen contract kedo-an lake tribal atum aphansi pilappo lake. Karbi tame, Dimasa tame, Kuki tame, Shyam tame, lapen Garo tame, Khasi tame, nelitum lapen Kuki tame, Rengma tame, la contract anke latum aphansi pilappo. Lapen contract kepichot ta dordelang. Contract kepichot ta dordelang. Pi amar a-bill pipedetlo te kopulo kacheplangpo. Non la BJP atum keklem. Bill pipe. Kopulo. Dukpik, luksanpik paklo, ahok kalima kalang. La apotsi nelitum bill abangphu ke ahomoi ateng pensi lake pilappo lake. Lapen self help group atum, BJP atum ke 10,000 pihi pu, 10,000 ke lake non hotel ni sida ikdet kalima kalang lake dei. Thang da le ave lake. Nangpachobei chotlo latum ke lake. La apotsi nelitum ke lakh isi si piji. Self help group atum. Lapen ke, lapen ke, la, Dima Hasao, North Cachar Hills, West Karbi Anglong, lapen ke dak labangso East Karbi Anglong, ladak a-develop nangji ason an nelitum klemlappo. Lapen Haflong hadak university bipo, lapen medical college bipo, West Karbi Anglong University bipo, medical college bipo, lapen ke Haflong ta, lapen ke Diphu ta, lapen Hamren ta, Law College, lapen Commerce College, la-an ta nelitum bipo, lapen B.Ed College B.Ed po, lapen eson itum chini, ilitum pini le non le dam seta, pharmacy nanglitum dawai namdamlote, komatlo nangkejordunji ke. Nangkejordunji ke, ha Bihar pen kevang atum, jasemet ke Bengal pen kevang atum bodi, halatumsi nangjordunji. Anke adet ke paper tang pota, bang cover bang larthu thakpo, anke itum aphan la det, adet ke paper tang adawai si nangjordun lo titi. Lasi dawai cho-olo ti, sir, meme, nangsi kemeji lang. Kebantang adawai si itum aphan nangjordun lo re. La apot, lason mo peplang longledetji aphan, la pharmacy kebi thekji lapen kebi longji aphan, pharmacy a-school, Diphu tame la East Karbi Anglong angbong isi kebi vekpo. Lapen ke Hamren ta pharmacy a-school bipo. Lapen ke Haflong ta pharmacy a-school bipo. Lam sodak la. Athema dawai si e-ok epran aphan ke lake di. E-ok epran aphan jongsi adawai kenamdam ta adet kepartang adawai sai selo te lake itum e-ok pran ta kemeji kali, kaheno si echeplangji ke. La apotsi lake nelitum klem vekpo. La-anchot ta kalilang. Phonglangso. Nanglitum pu Kalyani pu Hangsong athak anatthu, amang anatthu anke Phonglangso pusi pu. Haladak athoi mepik, longle ta mepik, seta sorkar pen kerapdunde apot haladak kheti klem peme thekthelang. Son thakthaksi, Langlokso, Langlokso ta, so ta athoi thepik. Seta hadak ta athoi ta kapibiji aphan lapen sok katiki ta ke kaheno bom anatthu si theklongbomlo, athoi ta itum cherere te pibi thekpo. Son thakthaksi Umpanai ta lapulo. Umpanai athoi ta hidi thepik hadak angsong ke. Hala lapen ke hala Maibang, Maibang puke, Maibong puke, ortho ke, Mai puke sok pu, Bong puke lake, Tibuk pu di. Sok atibuk hadak ke. Sok dopik pu. Seta non ke sok ave hadak Tiki ke. Lapusi ha Jinam Valley ta do. Lason thakthak valley dolang. Along kaprek kaprek. Lapusi labangso Phonglangso Valley Project, Development Project, lapen ke Langlokso Valley Development Project, lapen ke Umpanai Valley Development Project, lapen ke Maibang Valley Development Project, lapen Jinam Valley Development Project. Nelitum envek.